الحمد لله رب العالمين. Baada ridjiwombeleya ze dua sontsi pia, Mnyezi Mungu yarinike za kheri wakati unu wahe mvua idjubao, wakati wa kabuli dua iwunu. Ngasina ye épisode numéro 46, ikao ngaridjoka uona ze ndrongoo ziko usauver mwanadamu, zihifadhwi mwanadamu ne le baya la Mnyezi Mungu. Tsena Mtrume nguuzisiwa ni sahaba wambwa Ukbata, radhiyallahu anhu, nguuziso Mtrume, ما النجاة يا رسول الله؟ Yeka ngamwandzo nidjisauver, nisauvehe, nivuke ne le baya la Mola, la Mnyezi Mungu, nitsofanya djedje ili Mnyezi Mungu anihifadhwi? Mtrume ngumniko waswiya na conseil, haina mdzima ndasi na note o waswiya unu. Haina mdzima ndasi na note ze conseil zinu, Mtrume yazinikao sahaba Ukbata radhiyallahu anhu. Ukbata bnu Amir, au Ukbata bnu Rafi, au Ukba, sahabiyun jalil radhiyallahu anhu, ngunikiwa conseil, Mtrume nde umniko ezabidi yafanye yadjisauver. Haina mndru wandzo adjisauver, na ishiye ze ndrongoo zinu. Ya note ze ndrongoo zinu. Ndro, harimwa épisode numéro 46. Raha nidjandjiya e hadithi iyo, ne ze ndrongoo izo, risa ritowe fatiha yahatru sontsi pia. Ngaromba Mnyezi Mungu arinike kabuli hauka karitsina tsotsi ndaye. Na mnisamihi tsena ritowe fatiha ya dakika ntsashi itsodjorenga dakika zindji. Yaho wananyasi walio Mwali, no masiwani pia, ra Maore, ra Ngazidja, ra Ndzuwani, surtout ndo walo Mwali, wapvirao harimwa situation ilo très compliquée, riwatoleye fatiha o wakati unu, Mnyezi Mungu yawahifadhwi, yatowe o uwade, yawapvehe o unono, yahifadhwi ze roho zaho walio Mwali, yahifadhwi ze roho zahao, haukana ze roho zahatru ngizo triste, riridhi ne kudura ya Mungu izo yafanyao, sha iyo kena uziya mwanadamu yatsitabihe roho, izo Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde yazamba waye, ezipvirao Mwali ze roho zahatru ngazitabihao, ngasiradhi ne ezi ya Mungu, izo Mungu nde ufanyo, rikubali, sha lazima rikene hamu tsena, lazima rikene souci tsena, iyo nde namna he imani tsena, lazima rilile rirohe matsozi tsena, ho usikitifu rilo nuwo tsena, iyo obligatoire, hauka iyo mengoni mwe imani, mengoni mwe shairumbi, sha mndru djwamba iyo tsi mfera hahe, au katsina haja, au nguzuono mafitsi, yapvo wo tsi mwanadamu wa kweli, wala katsina imani, tsena wo tsi mwanadamu ulo no binadamu, ye uziono léger, ye uziono mzaha, ye uziono mafitsi, yaani zitso kumtabishe roho, yaani wo tsi mwanadamu wa kweli. Heni mndru pvoko ngutsona mazipvi kahisha ndizo sha kazitsumdéranger roho, yaani kazitsumsikitisha, basi apvo kutsi imani. Utsudjamba kapvo ngawe na imani. Matsofikiri ka mi ngamina imani hata mi kawono haja, basi apvo kutsina imani, mkono baraka. Utsudjofikiri contraire kapvo ngawe na imani, hari roho yaho yo nkuhuru, ndo apvo kutsina imani, hata yo roho yaho ifu, yo nkutsu, yo nkutsu, yo nkutsu. Haizo, haina mndru mdzima ndasi ka ngusikitiho, ne zipvirao ndzu Mwali, ezipvirao ngudjo tadjemu pvala uka bo fundi, ngami ndawe, ngaritabihao sontsi pia, ngudjo tadjemu pvala spécial, uka ngasi pvadzima nawe bo fundi, yezipvirao Mwali sontsi pia ngaritabihao, ezipvirao. Haizo, naritowe fatiha iyo, ridjo undjia oharimwa ze secret zinu, bo watukufu, za barindi niritowe fatiha yinu, usiku wa leo unu, ntsina usubuti nimtrineni ze video pvanu, be shwa ngapvo zapvira Facebook. Ntsina usubuti nimtrineni, apvo ngamina ze video pvanu. Tanetiya wandru wa YouTube ngwadjo uzima ye video, ngwadjo supprimer. Hauka wo kwandza wone ndrongo tsa zila za triste, swafi ya mada zila, ye page yahatru inu, inu page ya ndrongo za naswaha na, yaani ukami mndru wa dini, haizo, ye page yahatru karidja ruhusiwa ridotsa ndrongo za zambwao violence. Ye page yahatru sisi, rinikiwa ze limite zahatru no wandru wa YouTube, ngodjo apvo ngasi enregistré YouTube, ngasina ze ndrongo pia YouTube, haizo apvo YouTube ngwari contrôler wo, ngodjo ka yo ndrongo muhimu, yapvo ngasina ndrongo pvoko si karidjutria harimwa ye page yahatru, eka ritria ye video yo supprimewa, hauka warinika ze condition uka ngasi harimwa ze membres, rakubaliwa ni YouTube warangalia wo na urisaidia na ufanya ndrongo djizo, haizo, madama YouTube wo urisaidia, YouTube, wo urisaidia mna riali haina mwezi, alhamdulillah, wo urinika izo, yapvo lazima ridunge ze condition. conditions zahawo, ritsitiye video tsa zila idjo utsongeza waribloqueye ye mba page yahatru, hauka ngaridjo udhulumiha zindji. Waishilao ze darasa ngwadjo udhulumiha, wadungao ze darasa malahoni ngwadjo udhulumiha, tsi basi ila mba edi ikao ngwarisaidiyao tsena, yerisaidiya mbeza ndrongo zahatru tsena, ngedjo uzilihana, yapvo karina udjuwa lazima ridunge ze droit. Hayizo ndo ukana, tsina udjuwa nitiye ze video izo sha, ndo ukana ngapvo waziwona Facebook ze video, ngapvo page wadjo udjuwa watiye, hauka hayina mndru ngena page yahe, ngapvo page za formation na ma journaliste, wawo udjuwa watiya ze conditions wanikiwa. Sha sisi, ze conditions zahatru inu, naswaha na conseil za unika ubinadamu ne wanantsi. Hayizo, eka ridjo andza rangaliye ndo ukana leo yinu, bo watukufu Mwali, ili ridjo undjiya ze habari za pvasa, Mwali wafu 10, wadzihwa 10. Randzi djana pvo masiku hondra leo, ze maiti wandru waka udjumodziha leo pvo tasi hata pvasa nihwambiya 10. Imagine isiwa walomba pvititi, watso wendji, watsuzoweya ndrongo djizo. Imagine, c'est pas facile. Yaani, Ngazidja randzi, sisi ramba ngasi wendji, au Ndzuwani sirilo wendji. Donc, imagine, ili riwatole fatiya, no mkena ati ba, ça fait mal au cœur, c'est pas facile. Ngazidja randzi karitso ishiya maiti ntsanu usiku dzima. Yaani, sitso djo latse zitswa, sitso djo djuwa mo. Iho Ngazidja rilo wendji. Eka ritso ya ambulance ipviri ta, ndo maiti. Ridirisha ta, maiti. Rikantsi ta, maiti. Risha ntsanu, zipviri, usiku dzima. Ritso djo latsa ze kaseta. Uka si wandru razoweya uka, inu nde ze mauti, nde maiti, yene mndru ngena usiku wahe, sha rizoweya uka sihisha mndru mdzima hafu leo. Wapviri ntsemeni, wafu wasaya, le wadisa, narambe ze kweli, narike maclair, bwana ma, raha ridja djo harimwa ze ndrongo ika uzo usauver mwanadamu, nele baya la Mungu, hadisi très important, djo kahishiya pvasa, sha naritrendera ndzeri watole fatiya, uka c'est vraiment, ça fait mal au cœur. Yaani, karitso kantsi rishiya djanaza ipviri maiti ta ya mwando, ridiri himi ta ya pvili, ri hata cinq, ritso djo ze roho zahatru. Au karisi rizoweya uka mndru fulani hafu mdji fulani. Ngeri djuha rendo madzihoni, ridja ribakata, wapviri ntsemeni hata emwa. Mndru fulani hafu mdji fulani. Izo rizoweya uka yo nde mauti. Sha, zitsodunga ni usiku yaani, juzi ntsanu, juzi nne, leo 10. Imagine yaani. Juzi nane. Imagine yaani, c'est pas facile. Juzi huit, juzi sept, juzi dja, leo usiku dzima 10. Bo pvanu, karitsu waziza Mwenyezi Mungu. Sha, lazima rambe zidjiriyo, uka, usikitifu. Lazima rike harimwa usikitifu, ntsi ndrongo nyangu. Apvo ngaronao sisi ritabihao ngodjo walo Mwali, waonao ze maiti wao. Yaani, c'est pas facile. Sisi ritabihao. Rendao mbiyo rifanye riwasaidiye mba hindru wali. Rendo mbiyo ritabihao. Rendo mbiyo ripvehe misaada. Sisi rendo mbiyo ritabihao ze roho. Randzo riweze riwasaidiye mapesa, riwasaidiye zindru. Ngodjo walo harimwa ye situation wiyo, wakontsiyo pvahanu, waonao ze maiti ne za ambulance zipvirao. Izo leo bese ngapvo mwasa mwaona harimwa ze Facebook. Yaani pvo zabaliwa wandru watriya ze ngo zila za udjihifadhwi no uwade, watsi ngodzubisa ze maiti harimwa. Yaani, wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallama, ndjoni samihi nge ntowe Fatiha. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallama yafiwa ne mwana hahe Abdallah, Ibrahim, ni mwana mtiti Ibrahim, wakati yafariki, لما مات إبراهيم ابن النبي عليه الصلاة والسلام, yahafa. Mtrume swallama ndisoroha matsozi, matsozi ya mshindi, kadjashinda résister. Mtrume hasubiri sha e matsozi kadjashinda. Matsozi ya mshindi. Mtrume ye mwendza subira, subiri sha e matsozi kadjashinda yaziye. Kadjashinda résister yaziye matsozi. E matsozi ya dzubu. Na pvo nde mtrume mwendza subira, mwendza ima. Sha e matsozi yandiso dzuba tri. Hazingare mwana dja. Hafiwa no wana. Basi maswahaba muzisa, "Ya Rasulullah, أولم تنهانا عن البكاء؟" Ikudja riziya ritsilile karifiwa, wamba rido subiri, rikene imani, rikene courage. Mtrume utsido ulaguwa rikene subira, rikene imani. Eka mndru afiwa yatsido lila. Sabu mtrume matsozi tsango lilo. Mtrume hamba, "إن العين لتدمع." Ye matso, yo roha matsozi, yo nde ubinadamu. Yo ndo usilamu. إن العين لتدمع. Ye matso yo uroha matsozi. وإن القلب ليحزن. E roho lazima ikene hamu na huzuni. Mndru kana udjuwa fiwa, yambe ça va, ça va dje. Ah, ndizo Mngu andza, ba ndizo Mngu andza, sha e roho lazima itsikitihe tsena. Lazima rambe ndizo Mngu andza, sha e roho irudi tsena itsikitihe. Ah, kena ukiri uhundrwa ni mswiba, udjibiwe. Yapvo, apvo kutsina roho. Apvo we kutsina roho. Eka uhundrwa ni mswiba, hamba mi hudjibiwa. Apvo we tsi mwanadamu. Apvo we hata shetwani haushindi. Hatsodjo sikitiha roho. Yaani riridhi ne kudura ya Mungu sha, ze roho tsena ngizo na hamu. Hayizo mtru amba, إن العين لتدمع. Ye matso, yo uroha matsozi, kamdru hafiwa. وإن القلب ليحزن. E roho, yo huzuniha, yo kana hamu, susi huzn. Ha? وإننا, na sisi, لمحزونون. Mtrume nde hamba, ngasina hamu na huzn. Omfu wa Ibrahim, hamba ngasina hamu na huzn. ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله. Sha karina hamba ndrongoo, itso ndizo Mnyezi Mungu yadjo ka radhi. Yaani izo ridjo hamba, ndrongoo Mungu yadjo ka radhi. Karina ushiriki rambe ndrongoo za kufri. Karina ushiriki Mungu, karina uaswi, karidjo ka pvo Mungu dju, رضينا بقضاء الله. Riridhi he kudura yahaho bo Mnyezi Mungu, ze roho ngizo na hamu na huzuni, ye matsozi ngadjo urishinda, ngaridjo hamba izo mtrume yazamba wakati yafiwa no wana hahe. Ili ritowe fatiha rindjio harimwa ze point zahe darasa, ze ndrongoo ziko usauver mndru, hayizo watukufu nariweshelee makalima mtrume yayamba, wakati yafiwa ne mwana hahe Ibrahima, na pvala hatrende hafiwa ne Kasimu, hadja hafiwa ni Abdallah, hafiwa no wana hahe, ze ndrongoo mtrume sallama ye matsozi ya mshindi. Nariweshelee makalima yao sontsi pia. Riyambe yapvasa mwandzo mrépéter makalima ndjo yamba. Wakati yo nitowe fatiha yaho wananyasi, rindjio harimwa ze habari zahe ziko uhifadhwi mndru, eka nganyi tayari. Nariweshelee makalima yao sontsi pia. Ngaridjo hamba izo mtrume yahamba, إن العين لتدمع. Ye matsozi yo uroha, ye matsozi yo ulila. وإن القلب ليحزن. Ne roho indjia huzuni. وإننا لفراق إخواننا في Moheli, في Mwali لمحزونون. Na wo mfariki dunia ho wananyasi waendjeza ze ntsihu zinu wafao leo radzi ha kume, 10. Harimwa she isiwa sha Mwali, لمحزونون. Ngasina huzn. Ngasina hamu. Triste ze roho zahatru. Souci ze roho zahatru na hamu. Ngaritaabihao ze roho. Walakin, sha, لا نقول إلا ما يرضيك يا رب. Karina hamba ndrongoo itso tsi ndizo udjo uka radhi bo Mnyezi Mungu. رضينا بقضاء الله. Riridhi ye kudura yahaho. Riridhi ufaume wahaho. Haina udjo ufanya riridhi wende Mungu, wende mtukufu. Ze roho zilawao zinu, ze maiti zinu, ngaritsungo hamba izo mtrume yahamba wizo, wakati yafiwa ndizo wizo ye matsozi ya mshinda, tsi upvendza hahe, sha nde hamu no mswiba, unu tsi upvendza hatru watru, sha nde hamu no mswiba, radjuha leo rawona maiti 10, harimwa isiwa walo washashi, watsuzweya wadzihe wandru wayili usiku dzima. Watsuzweya wadzihe wandru wayili harimwa une semaine. Watsuzweya wadzihe wandru wayili harimwa un mois. Sha pvo ufa mndru wa midzi wapviri mifumo na mifumo pvo isha wasafisha. Wadjuhe, yaani ambulance ibalia. La ilaha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wandru wasangwa lekezao ambulance ibalia. Waridi tsena ibalia harimwa usiku, ya Rabbi. إن القلب ليحزن. إن القلب ليحزن. إن القلب ليحزن. وإن العين لتدمع. وإن العين لتدمع. وإننا لفراق إخواننا في موهيلي لمحزونون، لمحزونون، ولكننا لا نقول إلا ما يرضي الله. Ze roho ngizo na hamu na huzni. Ye matso rishindiha ne matsozi. Na wo mlawo duniani waheze roho zilawao Mwali ridjuha uhaina tasiri wonao leo za timu kume usiku ndzima. لمحزونون. Ngasina huzni. Ngasina huzni, ngasina hamu, ngasina hamu. Huzni. ولكننا لا نقول إلا ما يرضيك. Sha karina hamba itso tsi ndizo Mungu udjo ukaradhi, uziridhie. Hayizo ngaritowawo ye Fatiha yinu ya Rabbi, hauka karitsina itso tsi ndawe, kapvatsi wa ushinda. Yatowe ze tabu izo itso tsi ndawe. Kapvatsi wo shinda yatowe ze hamu izo itso tsi ndawe. Kapvatsi wo shinda ya wahifadhwi itso tsi ndawe, iyo nde mana rihuombao wakati unu ne mvua inu. Wakati unu ne mvua inu. Nde mvua inyao, wakati wa kabuli dua. Uhifadhwi wananyasi walo Mwali, no walo masiwani ye zisiwa kamili. Sha hasa ndo walo Mwali. Utowe owade unu, upvehe unono, ze maiti zindji zinu uziziye, hauka wende mwinyi utowa amri. Ze maiti zindji zinu ziziye he amri yahaho ne ze rehma zahaho, hauka wende mwinyi rumbi na rehma. Sisi eza hatru hamu na huzni, eza ufanya rihuombe, e mwinyi ufanya ndrongo ndawe. Si karitsina ndrongo, itso tsi dua. Rihuombe, wende mwinyi kabuli. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الأول الآخر الظاهر الباطن المعطي المانع الظاهر الباطن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس فوقه شيء وليس تحته شيء وليس تحته شيء وليس فوقه شيء وهو في كل شيء لا كشيء في شيء إن الله على كل شيء قدير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الجبار العالي المتعالي المتكبر الخالق البارئ الرحيم الرحمن. له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء. إنه هو الله الملك القدير الفعال لما يريد. إن الله مالك الملك وملك الملوك جبار السماوات والأرض. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الواحد القهار مالك الملك. بسم الله ذي العظمة والكبرياء والملكوت والعظمة والكبرياء. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. بسم الله يطعم ولا يطعم ويسأل ولا يسأل وهو الله القاهر الآخر الأول الظاهر الباطن. إنه هو الله القادر المقتدر. أنعمه منهمرة ذو حكمة بالغة ذو قدرة مقتدرة. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله، بسم الله ذو العظمة، بسم الله ذو العظمة، بسم الله ذو العظمة، بسم الله ذو العظمة، بسم الله ذو الرحمة، بسم الله ذو الكبرياء، بسم الله ذو الرحمة، بسم الله ذو العظمة، بسم الله ذو الكبرياء، بسم الله ذو الآلاء والنعم، بسم الله له مقاليد السماوات والأرض، بسم الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، بسم الله الذي خلق النوى، فلق الحب والنوى، بسم الله الذي فلق النوى والحب، بسم الله الذي فلق الحب والنوى، بسم الله مالك الملك وملك الملوك، إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون، بسم الله الأول، بسم الله الكبير، بسم الله الخبير، بسم الله الخبير، بسم الله الجليل، بسم الله الشافي. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله الحليم. لا إله إلا الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الكريم. بسم الله الجليل. بسم الله رب العرش العظيم. بسم الله الحق المبين. بسم الله الحق المبين. لا إله إلا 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 الله بيده ملكوت كل شيء. لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء. لا إله إلا الله بيده ملكوت كل شيء. لا إله إلا الله أجاب دعوة المضطرين. لا إله إلا الله يجيب دعوة المضطرين. لا إله إلا الله يجيب دعوة المضطرين. لا إله إلا الله كاشف الضر والبلوى مع السقم. لا إله إلا الله كشف الضر عن نبيه أيوب. لا إله إلا الله ألان الحديد لداود. لا إله إلا الله سخر الجن والرياح لنبيه سليمان. لا إله إلا الله رد موسى إلى أمه. لا إله إلا الله رد يوسف إلى يعقوب. لا إله إلا الله أخرج يونس من بطن الحوت ونجاه من بطن الحوت. لا إله إلا الله نصر نبينا محمد. لا إله إلا الله نصر نبينا محمد من كيد الأعداء. لا إله إلا الله رزق لشعيب التوفيق. لا إله إلا الله رفع عيسى إليه وهو الله الواحد القهار الذي لم يلد ولم يولد. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبوح قدوس رب الملائكة والروح، سبوح قدوس تقدست أسماؤه، سبوح قدوس تقدست أسماؤه، هو الله الملك القدير. قال